göbek de buranın havası yapıyor. Hayır. Sen şimdi doğuda Hayır akıllı ol. Bazısı der su içinem kilo alırım. El olsa kurbağalar deve olur. Yemeği fazla yiyip oturmaktandı. Öyle bir dünya yok. Böyle herkes dolusuna İstanbul'a yemek vermesinler. Yersen, kaçlanmırsan. Öyle şey olur mu? Bu çay kimindi? Bunlarda o kabiliyet yoktu. Bana da bir gün. Ya ben bu adamın parasını bir gönderemedim.